Johannesimut saqqummersitat kapitel 11. Nalunaajaasut marluk. Sullortuumillu uuttortaatissamik tunineqarpunga imalu oqarfigineqarlunga: Nikuigit uuttortarlugillu Guutip naalaffia pilliivillu tassanilu pallortartut, kisianni naalaffiup silarlia ilanngunnagu. Taanna uuttortassanngilat Guutimik nalusunut pigititaammat. Taakkualu illoqarfik illernartoq tullaarissavaat qaammatini 42-ni. Nalunaajaasikkalu marluk puunik atisisimasut siulittuisikkumaarpakka ulluni 1260-ini. Nalunaajaasikka tassaapput oliivinequtit marluk, qullilerfiillu marluk, nunarsuup naalagaata saavani napasut. Ajoquserniarneqaleraangata inneq qarninit anillattaraaq qinngarsortaallu nunguttarlugit. Ajoqusiiniartormi taama toqunneqassaaq. Taakku piginnaatitaapput qilak matusinnaallugu ulluni siulittuiffimminni siallissaarsillugu. Piginnaatitaappullu imeq aanngortissinnaallugu nunalu perlutsissinnaallugu perluutaasinnaasunik tamanik. Sukkulluunniit taamaaliorumaleraangamik. Nalunaajaanertik naammassippassuk nersutip itinersuarmit qaqisup saassukkumaarpai ajugaaffigalugillu toqullugillu. Timaallu toqungasut aqqusiniinnarmiikkumaarput illoqarfissuarmi anersaakkut Sodomamik Egyptenimillu taaneqartartumi naalakkamillu kikiattugaaffiani. Inuit inuiannit naggueqatigiinnillu immikkullu oqaasilinnit inuiaqatigiinnillu tamanit pisut ulluni pingasuni ullullu affaani timaat toqungasut isiginnaassavaat ilineqarnissaallu akueriumassanagu. Taamalu pineqarnerat nunarsuarmi najugaqartut tipaatsuutigissavaat qiimmattassallutillu imminnullu pajuttorlutik. Tassa pruffiitit taakku marluk nunarsuarmi najugaqartunut naalliuutaasimammata. Ullulli pingasut ullullu affaa qaangiummata anersaartornerup uumassutaasup Guutimik pisup pulavai nikuippullu. Takunnittullu tataatsangaarput. Tusarpaat qilammit nipitoqisumik ima oqarfigineqarlutik: Maanga qaqigitsi, nuissamiillutillu qilammukarput qinngarsortitik isigitillugit. Taamaalisorlu nuna sajuttorsuanngorpoq, illoqarfiullu qulerarterutaani illut uppikaapput. Nunap sajunnersuani tamatumani inuit 7000 toqutaapput, amiakkuusullu tataatsapput Guutilu qilammiittoq naalannartillugu. Eqqanaartuutit aappaat qaangiuppoq, pingajuallu erniinnaq nalliuttussanngorpoq. Inngilit arfineq-aappaat qarlortaasuit arfineq-aappaanik qarlortartoq. Inngilit arfineq-aappaata qarlortaasuani supimmagu nipit qilammit nipitoqisumik tutsiupput. Silarsuarmi naalagaassuseq naalakkatta tanitaatalu maanna pigilerpaat, kunngiussaarlu naassaanngilluinnartumik. Utoqqaanertallu taakku 24 Guutip saavani issiavissaarsuarminni issiasut kiinnatik nunamut tutsillugit sikipput Guutilu pallorfigaat oqarlutik: Qutsavigaatsigit Naalagaq Guuti, ajugaqanngitsuusutit, maanna ittutit, siornatigullu ittutit, pissaanersuit pigilerakku kunngiulerlutillu. Inuiaqatigiit uumitsassimapput, nalliussimavorli illit kamannerit, toqusut eqqartuunneqarfissaat akissarsisissavatillu, kiffatit, pruffiitit, illernartullu atinnillu mianerinnittut, mikisut angisuullu, aserussavatillu nunarsuarmik aseruisut. Guutillu naalaffia qilammiittoq mapperneqarpoq. Angerusiatalu illerfia naalaffiani takussaalerpoq. Nalliuppullu innaallannerit qannguluppalussuarlu kallerpalunnerillu nunallu sajunnera nataqqornarsuillu.